Malɛ kɛ run waŋ ɣän ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruac kɛ yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath kɛ jɛn thaap bäŋuan ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bi kuën yɛ ti bia li̱eŋdiɛn dɔ̱ŋ bia kä nhɔk. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 24 kä pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ruɔ̱n 2018. Mëë da̱r ro̱l Nuäärä wa tëë wut mi la mac inɛnɛ i̱ ro̱o̱dɛ kä lacɛ tëë dhɛ cuɛt. Ɛ liɛŋ ɛ liŋ Ta̱ba̱n dee ŋa̱cä jɛ ɣöö ca company ni kiɛn da̱ŋ wäl dhieec i̱ ca liɛliɛn gäk ɛ United States of America ya thilɛ business mi ba ra̱n kɛ kɛ. Ya Ta̱ba̱n moc kɛ jaal lial. Ɛn dämɛ ro̱o̱dɛ kä lacɛ kä Nairobi lo̱c a yuɔr rɔ duel wal ci na cieŋ ni riɛk kɛ jɛ. Wɛl cuɛ ni yär gat nyɛ kek. Riɛm Nuääri tin ci näk. Bi Kuoth cuŋädiɛn bɛ ben bɛ wei mi go̱o̱rɛ jɛ lo̱w bi röt kä bi lac. Duel wal ɛn gua̱a̱th ɛn ɣaw ɛn wei. Bɛ rialikä gat nyɛ kek lam. Ku min ci lät kä Nuääri min ci lät kä kɔk kä Nuääri. Ɛ ci ro̱l inan cɔal i̱ South Sudan ɛ cakɔ yiëth kɛ jɛ kɛ more than enough years. Ciɛ turn upside down. Kɛ kui̱ jiɛc jukä ruaadu kɛ ɣöö bi ria̱ŋ kɛ ɣöö bi mi̱th. I̱ ba ji̱ kulɛ wä li̱em yio̱w ɛna bi mɛn nath kulɛ luɔ̱ɔ̱m bi ŋu kulɛ lɛl i̱ ba wä Ta̱ba̱n tëëk ɛnɛmɛ ci gul go̱r jiɛn Junub go̱r ni ɣöö biɛ cam kɛ thokdu kä bɛ wä raar kɛ liɛlu. Yɛn a wun mi la cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit kɛ mi̱ethkun diaal a tɔ̱ a kɛn ni kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱diaŋni Luk Jiaakni all that. Cuɛ ni yɛr a cu ni röt kä lac Ta̱ba̱n. Känɛ ni guëër. Känɛ ni guëër tëëkɛ mi bi di̱t ni jɛn bɛ bi ŋuäär ni ɛ oil company ni kun de ca gäk ti. Ɛ ci bi röt ni ji̱n kä lac tëëkɛ mi bi tuɔɔk ni jɛn mi dɔ̱diɛn go̱lä mi bi rɔɔdɛ ka̱a̱th. Ku wa mi lät raan kä mi jiääk gat nyɛ kek lam ti dee wa mi lät raan kä mi jiääk la loc ɛ puɔ̱nydu. Ti diaal ɛ ti bikɛ loc pa̱nynikun yɛn nɛy diaal kɔn ci South Sudan cuɔt piny kɛ kui̱ kä ɣöö i̱ bia cam ni jɛ kä wëë raar kɛ liɛlun. Bɛ wä kä yɛ yɛn diaal one by one. Kɛnɛ kä ji̱ kä nɛy diaal ɛn ci name ɛn ram mi te kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ba Nuäär näk kä bɛ mi̱th mi la Nuäär. Ɛ cɛ bi ko̱r ak ni ruac ɛmɛ bɛ röt kä bɛ lac. Bɛ ŋɔk kä bɛ lac. Ti ti kɛ kɛn i̱ guur ɣöö bä la̱t ɛ yɛn Nuääri ɣöö Ta̱ba̱n Dɛŋ Ga̱a̱c ca yɔr duel wal kä Nairobi kɛ ɣöö thilɛ kuɛl. Ɛ jɛn wä cooni ɛ jɛn ŋök ɛ jɛn lac tith ɛ cuɛt cɛ wi̱c nɛɛni ni yual keny ni yic, what is this? Kun jiök imɛ ka̱n ɛmɛ jek. Cɛ ni kɛ jiök inyuɔn bany ɛ jiök ɛ wi̱cdɛ yɛ wi̱cdɛ dan jiök cɛ raan jiök i̱ bi wä ko̱o̱r. Raan wä ko̱o̱r puɔ̱ny ni mɛ ji̱th kɛ yio̱o̱nyɛ kɛ ji̱th kɛ yio̱o̱nyɛ kɛ yio̱o̱nyɛ wum kɛ kɛ ca wä wä. Kä jiök imɛ yiëë wä kä ŋa̱t kä kuuk ɛ lec kä. A wä jiök kä jiök imɛ yiëë ni wä lɛ mɛ nɛn ni kä nak kɛ liɛlɛ cɛ wä i̱ kuäär duŋ ni mɔŋ i̱ nyuɔn bany yio̱o̱ny duŋ ni mɔŋ wä ŋuɔth. Nɛmɛ i̱ duŋ nath amɔŋ. A kamdan kɛ nɛy ti ciɛ rial kɛ wä bi Junub Sudan kä ba Nuääri ba kä näk kɛ kɛn. Mi thilɛ kɔ power bi Kuoth ɛ cak nɛy ce̱tkɛ yɛ. Bɛ mɛmɛ bɛ luäŋ ɛ mi lɛt yɛ. Ti ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱r ɛ ɣöö bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛn te naath kɛ jɛn thaak ɛmɛ ɣöö Ta̱ba̱n ca yuɔr duel wal kä.